kheun matan peugah bunoe masalah hubungan wali dengan Libya sehingga awak tanyoe Aceh nyang teuntara di Libya, kiban peugah hubungan? Hubungan nyang, hubungan keluarga nyang antara inong Gaddafi ngon inong wali. Nyan hubungan lawan. Nyang ureueng nyan. Nyan hubungan sepupu keluarga. Hubungan sepupu. Saboh kuliah nyan. Saboh kuliah ngon? Saboh kuliah ngon inong Gaddafi. Inong Gaddafi, inong wali, wali, nyan saboh kuliah. Oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jumpa lagi dengan saya, Teungku Muhammad Nur, SAI, di channel Ureueng Tuha 76. Kali ini kita akan berbincang-bincang atau berwawancara dengan mantan tokoh perjuangan kita. Beliau bernama Zainuddin Yasin. Sekarang beliau berdomisili di Bom, di Bom Rantau Panyang. Ya, di Bom. Rantau Peureulak. Di Bom Rantau Peureulak, Aceh Timur. Langsung saja kawan-kawan, kita akan berbincang-bincang dengan beliau. Assalamualaikum, Bapak. Waalaikumsalam. Sehat, Bapak? Insya Allah. Jadi nyoe meunan nyang bak droen bacut apa tentang awal mula masa perjuangan droeneuh terlibat dalam Gerakan Aceh Merdeka. Ya, pajan masa phon droen terlibat keunan? Seumula jih meunyoe terlibat nyan, lôn kheun laju 76 baru pasti. Sebelum nyan, 74 nyan watée geuhôi keudeh, hanya geubri haba nyan geuyue peusapat ureueng-ureueng bak Abu Salim, kon bak lôn. Ya. Ilôn hanya jak ngon gobnyan. Ha, jak keudeh u peunan, u Beureunuen nah, meurumpok Abu Beureueh. Kemudian, geupeugah dalam jangka singkat nyoe, nyan Hasan jiwoe. Ternyata thon 75, buleuen 7 baru troh jiwoe. Ya. Buleuen 7 thon 75, geupeusan lom kamoe keunoe untuk beurangkat keudeh. Berangkat u Beureunuen. U Beureunuen. Ya. Trok keudeh u Beureunuen, kamoe lagée cerita bunoe cit, karab mugreb. Keadaan jalan, nah. Ya. Jadi, troh keudeh, gohlom na ureueng nyan. Ban trok keunan, tanyong aju hinan na ajudan droe Abu Beureueh hinan. Geuyue preh siat. Gobnyan ka geujak arah u timu. Ya. Ternyata watée keuneuk mugreb, troh lah dua boh moto. Saboh moto sedan Plymouth nyang atra droe Abu Beureueh, dua ngon supir. Óh lheueh nyan troh di likot nyan, saboh teuk moto, moto rumoh sakét. Di dalam jih nyang ba moto nyan, karena awai hana lôn tusoe lôn. Lôn tanyong bak awaknyan watée troh kamoe keunan kan. Watée ka troh awaknyan. Nyan soe nyang ba moto? Dokto Mukhtar. Pat geuteuka dari Medan. Nyan ureueng Geudong. Óh lheueh nyan sidroe teuk nyang hi awak bulek. Nyan ka Santiro. Oh. Na sidroe teuk aneuk muda. Na sidroe teuk raya panyang ureueng. Nyan soe? Nyan Daud Paneuk. Jadi teuingat lôn, lôn tanyong, peue cit nan Paneuk ka nyang ureueng raya panyang. Nyan toke eungkot nyan, kan? Pasilok. Oh, Pasilok, Pasilok, ya. Beutôi. Ka keuh, lheueh seumayang mugreb hinan, kheun Abu Beureueh nyoe, ék moto ju beurangkat nyoe keudeh. Ék ju moto beurangkat, keudeh laju u Lamlo. Lamlo, koh ju wie Tanjong Bungong. Lôn tanyong sapo rumoh? Nyoe rumoh Makcik Hasan Tiro. Nyan keuh hinan geupeugah haba malam nyan. Ban simalam. Jadi lheueh seumayang Isya, geubeudôh laju nyan Daud Paneuk, "Hai, aneuk miet teubiet u luwa," kheun. Geutunyok tulông. "Aneuk miet nyan teubiet u luwa, kamoe na rahsia." Geubeuet yue jaroe Abu Beureueh. "Hai, tanyoe dua uroe teuk ka keumah tanyoe. Bah tinggai, duek, duek, duek." Karena lôn ka geupeuturi di Baitul Salim bunoe bak Abu Beureueh kan. Ka Santiro na kuasa pu. Nyan keuh geucerita malam nyan. Di kana wali nyan? Nyan keuh ngon wali. Oh. Pas na wali woe. Woe sigoe langsung ngon rombongan awak PT Arun. Ya, teumasok na sidroe awak bulek. Tapi iwoe ju jih. Keuh lheueh nyan, peugah haba ju masalah-masalah nyan. Geubantah lé Abu Beureueh, na geubantah Abu Beureueh. Bak geupeugah peujuangan nyang hana geupeugah lom peue nan. Kheun Abu Beureueh, ka jeuet tapeugét keu nyan, nyoe tapeugét peujuangan nyoe untuk merdeka Aceh. Nyoe kan tamuprang sabe keudroe, kiban tapeutanggong jaweueb geutanyoe eunteuk di akhirat ngon Allah Taala. Seungab Hasan Tiro siat. Keu nyan meunoe, tanyoe hana tapeugah masalah nyan bak internasional. Karena internasional, meunyoe tapeugah keu masalah agama, nyoe hana that pako geutanyoe. Jinoe tapeugah secara nasional geutanyoe. Nyang penting, di geutanyoe nyoe, watée pertama ubena sultan-sultan di Aceh, kerajaan-kerajaan geutanyoe di Aceh, kok jipulang keu Jawa. Pakon han ipulang di Belanda nyang kana icok bak geutanyoe? Nyoe sagai masalah jih nyang akan tapeugét jinoe di geutanyoe. Pulang kembali. Karena negara Republik Indonesia negara kesatuan. Setelah bersatu mereka setelah merdeka, kami pisah dari persatuan anda. Nyan ban keu Abu Beureueh. Teuma kheun Hasan Tiro, saboh keuleumahan geutanyoe hana talakée surat masa nyan, kon talakée surat. Karena jikheun lé Soekarno watée meuwa-wa keu nyan, geutanyoe nyoe kon secara hablum minan nas, bék neupike keu droeneuh mantong. Ya, sabab karena masa nyan Mister Muhammad Hasan di Medan geupeugah bék neupike keu Aceh mantong, nyoe saboh Sumatera ataupun merdeka. Ya, ban geupeugah kan. Karena di ureuëng nyoe ka meulaén pikeran, sampoe kheun Abu Beureueh, meunyoe meunan payah taduek pakat ilée. Geuhôi teuk Abu Lam Jabat, nyang meunurot peugah keudroe Abu Beureueh. Abu Lam Jabat, Ku Haji Krong Kalé, Raja San Krong Kalé. Ya. Oh, lheueh nyan meukeusut na lhée. Hana Mudawali, hana geuseubut Mudawali. Hana. Meukeusut na peuet droe ulama. Limong ngon droe keu Abu Beureueh. Ya, kiban tacok keuputusan. Jadi, geuseuôt Abu Haji Hasan Krong Kalé, nyan bak gata nyang muda. Kon geutunyok bak peue nan droe keu Abu Beureueh. Hana lôn inan. Nyan nyoe lôn cerita Abu Beureueh. Nyang watée duek kamoe malam nyan. Nyan ban kesepakatan. Sehingga karena di geutanyoe ka lagée nyan, nyang keujeuet meuputa-puta masa nyan dalam masalah di ITI sehingga jatuh kepada perdamaian. Oh, ya, ya, ya. Nyan masa jih kan. Nyoe cerita watée malam nyan. Ha, jadi dudoe nyang lagée nyan geuseuôt di Hasan Tiro bunoe, meunyoe memang lagée nyan kata-kata gata, silakan tajalankan. Cuman di lôn ka peurintah dari presiden jiyue jak u Jakarta untuk keliling donya. Mungkin ka jiteupeue rahsia kan. Ya. Nyang keujeuet hana Abu Beureueh. Nyang keujeuet sebahagian peugah geutantang di Abu Beureueh, kon geutantang, geutanyong masalah kiban tapeutanggung jaweueb, kiban nyang keuneuk peugét. Nyang masa nyan golom geupeugah nyan peue Aceh Merdeka macam doh na. Ka habéh ju nan ju takoh, nyang bahwasanya singoh kamoe beurangkat woe. Preh wali keumbali keunoe. Nyang keu 76 buleuen 11 geuhôi lôn Dokto Zubair Medan. Geujak tueng lôn keunoe dari Rantau Panyang, lôn keureuja Pertamina. Jak tueng keudeh Medan, hideh na keupeuntengan. Neutreun di Kuala Simpang bak rumoh sakét Karang Baru, neujak peusan Dokto Zaini supaya geubeurangkat Medan. Dokto Zaini kepala rumah sakit, gubernur nyan, nah. Lôn treun nyan. Alam turi tu, toh dokto. Trok keunan, lôn mat jaroe lôn peugah teuk. Lôn jok surat. Homa keuh nyan. Meunoe mantong. Bèk ilèe tabeurangkat uroe nyoe. Singoh tabeurangkat. Tajak bak Nek Um, bak Nek Un keuh nyan. Nek Un nyan tu? Komandan kompi masa di ITI, di Karang Baru. Alah pun nan nyoe. Bak Neuheun. Hinan simalam kamoe. Hinan simalam di Rantau Kuala Simpang tadi. Hinan simalam, pangga-pangga angkot hinan singoh baru beurangkat kamoe Medan. Trok beurangkat Medan, keudeh bak Aceh Sepakat. Jih keudeh peugah rapat. Bak rumoh sakét Malahayati. Dan preh keuputusan wali, wali gohlom troh u Malaysia masa nyan. Mantong na urusan di luwa. Dan preh gobnyan. Nyan buleuen 11 kamoe ka keunan. 17 uroe preh inan baru geupeugah keu nyoe neuk beurangkat u Aceh. Nyang Husaini beurangkat ju keudeh ngon peue nan Daud Paneuk nyan bunoe, beurangkat u Malaysia. Preh bu. Nyan keuh lheueh nyan di kamoe lôn Dokto Zubir, lôn Dokto Zubir, Amir Ishak, Asnawi. Na sidroe teuk hana teuingat lôn nan nyoe keuh. Ék saboh moto kamoe beurangkat keudeh. U Medan. U peue nan, u peue nan kheun Batang Gadeng nyan peugah bunoe. Bak teumpat geutreun wali nyan. Tiro. Kon, keunoe. Beuladeh Batang Gadeng, beuladeh Pantai Raja. Peue tan peugah bunoe. Lueng Putu, kan? Pacik Salim preh di Meureudu. Kheun Dokto Zubir ka geubri haba keudeh. Teungku Derih preh di Pangwa. Pangwa. Ka jeuet, apa? Moto kamoe beurangkat. Beurangkat trok keudeh, preh di Lueng Putu. Pasi Lhok. Simalam kamoe éh. Singoh jih poh 3 baru dari ujong panté jih keunoe geujak. Geujak ju keunoe Husaini Hasan, Daud Paneuk, droe geuh wali. Na dah padub-padub droe teuk kan. Nyan watée hinan lheueh peugah haba kamoe pajoh bubu hinan Sie Kaméng lheueh mugreb. Beurangkat maséng-maséng. Nyan hana saboh peunan, hana saboh arah beurangkat. Nah, ilôn, lôn beurangkat, lôn, teuingat lôn, Insinyur Asnawi, na sidroe teuk ureuëng barô, lhée. Oh nyan di wali ngon soe geubeurangkat, ilôn pih hana teupeue, karena kamoe lumboi dua beurangkat. Nyang laén-laén meunan cit beurangkat. Ilôn beurangkat rot keudeh u Keumala. Dari Keumala baru treun keunoe u Tiro. Nyang keuh hinan baru geupeugah haba nyang masalah deklarasi kabinet bak tanggal 4 thon 76. 4 Desember. Ya. 4 Desember thon 76 nyan deklarasi. Nyang keuh hinan, ha. Geuhôi ju Dokto Zubir, karena Dokto Mukhtar nyang geupeucaya keu nyan kan. Geuhôi Dokto Mukhtar, peuet bandera. Mat bandera nyang bak batée raya di Lhok Nilam Kuta Tiro. Nyang bak bandera deklarasi kabinet kemerdekaan, peue nan Aceh Merdeka. Nyan ban. Nyan na disaksikan di awak luwa nanggroe? Hana. Tok droe-droe tu. Tok droe-droe. Lalu na rhot nyan? Ilôn rhot, tapi likot dong. Aja menteri-menteri dikeue mandum kan? Ini mantong muda, ya, mantong muda. Mantong muda kan ubeut. Meunyoe muda na muda gob lom lôn geue kan. Cuma ilôn karena lôn kerja Pertamina, kerja lam AC kan. Nyang Pertamina kan ka pegawai Pertamina kan? Pegawai lôn kepala bahagian bangunan merangkap ngon planning. Meunyoe bak Pemda jinoe ilôn kepala PU. Merangkap ngon Bapeda. Watée nyan keunan gaji padum inan tu? Ilôn 22.500. Berarti 22 juta meunoe. Ha, tu. Ah, meunan lah kira-kira lah. 22 ribèe nyan meuh mantong 5 ribèe seumayam. Mang ka limong mayam meuh. Nyang keuban nyan. Pakon dia tinggai roh keunoe meunan sementara inan mangat buet. Inan mangat buet, mangat péng. Pun nak puluh roh lam kawan nyoe. Meunoe sebenarnya tu. Nyang berisiko bak buet nyoe. Di, cit tateupeue. Ya. Nyan nyawöng. Jadi sampoe bak geupeugah nyan, geutanyoe bergerak limong boh fase. Ya. Fase diplomasi. Ya. Fase peue nan? Diplomasi, politik, ekonomi, propaganda. Ah, ya, ya betul. Propaganda. Mana kena perlu senjata. Oh, lheueh nyan, uroe keulhèe geulakèe tanggapan-tanggapan dari pihak wilayah-wilayah. Ya. Hinoe tanyoe ka lheueh taciptakan nyan mandum. Ha, Teungku Durih nyang dosen nyan mandum, nyang dosen nyan kan. Anu, dia sebagai apa yang inoe dalam bidang dudoe kawoe keunoe, kan? Kawoe keunoe. Geutunyok lah sebagai staf gubernur urusan logistik. Nyan mantong droeneuh bekerja lam Pertamina? Mantong, tapi hana lé lôn jak Pertamina. Oh. Ha. Oh, lheueh nyan staf gubernur urusan diplomasi, sabotase. Gubernur di Aceh Timu nyan? Di Aceh Timu. Bukan staf gubernur, staf panglima wilayah Peureulak. Soe nan Doktor Zubir? Doktor Zubir, mantong gobnyan pejabat mandum. Gubernur gobnyan pejabat, panglima gobnyan pejabat kan? Ya. Karena masa nyan kan gohlom terbentuk. Ya, betul. Soe tanggung jawab. Ya, ban. Nyoe mandum surat SK jih Doktor Mukhtar teken. Karena Doktor Mukhtar wakil daripada Menteri Pertahanan. Ya, masa nyan, nyan gobnyan wilayah tanyoe. Cuman ho surat nyan, ilôn ka icok RPK dulu. Nyoe dia na iteupeue droeneuh ka rôh lam gerakan. Watèe awai hana iteupeue, geupeugah surat Doktor Zubir. Watèe RPK, geupeugah surat geukirém keu Koramil, nyang bahwasanya lôn bèk lé seutôt ka tamong keudéh. Nyan bak kanto, bak Pertamina? Bak Pertamina ka teubiet. Dipecat? Ka hana dudoe, sithon baru dipecat. Oh, benar. Ha. Jadi, Si Tempo peunan lam. Bano. Nyang keu lheueh nyan, watèe dalam deklarasi kabinet nyan kan geuyue paparkan kira-kira jih materi-materi nyang akan peunan tapeugöt di daerah. Itu nyoe kasih konsep mandum. Meunyoe masalah peunan kheun manajemen di geutanyoe dari wilayah ka trok tapeugöt sampoe sagoe. Malah ka troh bak mukim dan gampông. Ka lheueh tapeugöt mandum, cuma hana taboh nan ureueng kan. Ya. Nyang ka terbentuk. Jadi watèe geuyue paparkan nyan di Doktor Zubir nyoe geuyue lôn ilèe pertama. Geuyue lôn 12 boh makalah. Keudroe ngon Teungku Idris. Lhèe, kamoe kan? Ha. Óh lheueh nyan ubena paparan-paparan dari geutanyoe wilayah Peureulak, jumlah mandum 36 boh makalah. 32 geuteurimong. Pasè limong, Pidie lhèe. Meurunoe bak Peureulak. Nyoe, uroe nyoe phon lôn peugah, wilayah Peureulak, wilayah sa beuh. Meurunoe keudéh. Bah, bah. Maputa mah. Kan cukup beban keudéh. Nyang geujak ada trok RPK pilih panglima keunoe lé kirém kan. Ya. Cuma di geutanyoe bermarkas masa nyan Peunarueng. Nyang geujak ban trok ngieng bah RPK bah kudeh Peunarueng deh kan, baru peutreun keunoe. Di pusat nyan. Nyan ban. Jadi, óh lheueh nyan beudôh woe. Woe nyan na seurangan lom kamoe nyan. Sampoe Ibrahim Haji nyang perwakilan dari Teumieng, ureueng Berandan, timbak lé. Timbak. Timbak. Nyang geukuk lom nyan, "Bèk meunyeurah, bèk meunyeurah, bèk meunyeurah," sampoe meuninggai lé. Habéh aneuk beudé. Nyan duek. Nyan pasukan dari Ponan Lhokseumawe kirém keudéh. Nyan ban. Nyan mantong RA Saleh, dak salah, Pangdam. Berarti anu orang selaku sipil lam nyang GAM? Meunyoe bak sipil nyan, tapi bak militer jih tujoh. Di na rôh lam militer, militer cit? Rôh bak watèe awai. Oh, dudoe ka keuh meunan mantong. Jadi pembentukan sagoe-sagoe ilôn. Idrop ilôn di Bayeun. Karena Teungku Idris masa nyan geubi daerah Langsa. Ilôn daerah Peureulak bersama gobnyan inoe. Teungku Salim daerah Idi sampoe Simpang Ulim. Jadi, kan? Bagi daerah kamoe. Watèe Teungku Idris, alèh phon na masalah na teupeu tanyoe mungkin ka le gangguan dari Langsa, neuk pinah u Idi, ilôn pinah u Langsa. Ya, bentuk padub tujoh boh sagoe teuk teumasok Manyak Pahit. Ya, ban nyang keuh inan idrop lôn hinan nyan tamong penjara lé pertama. Pajan idrop lôn? Thôn keu? Thôn 77. Idrop ho iba? Iba keudéh u Kodim keudéh, u Langsa. Langsa. Mantong Kodim Langsa kan? Idrop iba keudéh. 5 buleuen 23 uroe. Tapi hana apa-apa. Oh, leubeh. Hana pun hana ipoh. Ya, ban. Ilôn meunyoe dalam nyan idrop 11 goe, tujoh goe nyang itheun. Nyang laén le. Ha, asai ka troh pasukan nyang barô, teutap ilôn idrop. Ya, teutap idrop. Peuleueh lé, idrop peuleueh lé, idrop peuleueh lé. Ya, ban. Berarti 11 goe idrop nyang itheun? Nyang itheun tujoh. Tujoh goe. Tujoh goe. Berarti kan geuhon. Ya, ban lam thôn 2000, 5 nyan payah mengungsi, 2004 payah mengungsi u Langsa tu. Duek ju di sampéng Kapolres nyan. Ka hana lé peuriksa sapeue. Gantoe nan-nan hinan, jibeuet laju keu peujabat geuchik inan siat 6 buleuen watée tsunami, kan? Karena geuchik ka meuninggai, jak Banda Aceh. Ha, nyan leupah mak nyan trok Pak Yan Camat. Woe, rupanya. Tinggai nyan lé piléh geuchik, woe ju keunoe. Ha, ban. Jadi nyang peukheun matan peugah bunoe masalah hubungan wali dengan Libya sehingga awak tanyoe Aceh nyang teuntara di Libya, kiban peugah hubungan? Hubungan keluarga nyang antara inong Gaddafi ngon inong wali.